дьоно-сэргэтэ, туруҥ, уһуктуҥ, сэргэхсийиҥ, саҥа күнү кытары бииргэ буолуҥ. Оттон бүгүн эһигинниин бииргэ бу сарсыарда буолуохпут ыытааччылар Алексей Лукин уонна Пелагея Буртахова. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн сэтинньи алтынньы бырастыгынын сэттис күнэ нэдиэлэбит күнэ сэргэх сэрэдэ. Күндү көрөөччүлэр бүгүн биһи эһиэхэ бэрт интэриэһинэй устуулары бэлэмнээтибит. Маны таһынан бэрт интэриэһинэй ыалдьыттар баар буолуохтара. Ол курдук бүгүн биһиги биир тыа сирин биир кэлим сайыннарыыга туох үлэ ыытылларын туһунан сэһэргэһиэхпит. Итиэннэ Арт Таврида фестиваль туһунан биһиги бүгүн сиһилии билсиэхпит. Маны таһынан оттон бүгүн биһиэхэ эмиэ буоларын курдук скайп скайпынан холбоһуулар баар буолуохтара. Онон күндү көрөөччүлэр бүгүн биэрии устата биһигини кытта бииргэ буолун. Билигин дьэ билгэлээбитинэн барабын. Ол курдук эбигэлэр бүтэтэллэринэн алтынньы ыйга от-мас көтөҕө түһэр диэн этэллэр. Ол кэнниттэн алтынньы уонун диэки сири силимниир кэмнээх. Сир тысыйа тоҥор, добдурга саҕаланар, уу дардайа тоҥор. Онон дьоттон бүгүҥҥү күҥҥэ бэһэ халлааммыт наһаа үчүгэй. Хадара күһүҥҥү сылаас күн турбут отто бүгүн Бүгүн өссө сылаас курдук. Бүгүн өссө сылаас курдук. Буолбут хада тыала уох, хадара маннык киһи эрэ көмүс күһүнү таптыах халлаана буолбут. Күһүнү хайдара уох курдук. Аха, дьэ үчүгэй. Онон та билигин биһиги халлаан туругун эһиэхэ анааммыт билиһиннэрэбит. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 0-2 градус сылаас, күнүһүн 7-9, илин эҥэр бу сарсыарда 1 градус тымныы 2 градус сылаас, күнүһүн 4-9 градус сылыйыаҕа. Соҕуруу улуустарга 4-1 градус тымныы, күнүһүн 9 градус сылаас буолара күүтүллэр. Бүлүү бөлөх улуустарыгар 2 градус тымныы, 1 градус сылаас, күнүһүн 6-11 градус сылыйыаҕа. Өлүөнэ алын тардыытынан 3 градус тымныы, 2 градус сылаас, күнүһүн 3, 5, арҕаа улуустарга 1 градус тымныы, 2 градус сылаас, күнүһүн 7, 11 градуска тиийэ сылаас буолара күүтүллэр. Халыман дигэр улуустарыгар бу сарсыарда 6 градус тымныы, 0, күнүһүн 1, 4 градус сылыйыаҕа. Дьааҥы улуустарыгар 0, 1, күнүһүн 1 градус тымныы, 3 градус сылаас, Хотугулуу арҕаа улуустарга 5 градус тымныы, 1 градус сылаас, күнүһүн 4 градус тымныы, 1 градус сылаас буолара күүтүллэр. Дьокуускай куоракка бу сарсыарда 6 чааска 4 градус сылаас, салгын баттааһына 701 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар арҕааттан сөкүүндэҕэ 2-7 метр түргэннээх тыаллаах буолуо. Салгын температурата киин куоракка бүгүн күнүс 8-10 градус сылаас буолара күүтүллэр. Оттон кэнники наһаа элбэхтэ истэр буоллум. Һэ интернет ситимнэригэр иин көрдөхпө. Күһүнү олох өбүлээбэппин диир дьон наһаа бааллар эбит. Сеп бу күһүҥҥү күҥҥэ хаддара мин баттатабын, ханаам түһэр, осенняя хандра хэштег энэ наһаа элбэхтэ хоруйбут буолалларынан күһүнү төһө өбүлүгүнүй? Күһүнү оттон өбүлүүбүн. Тоҕо диэтэргин билигин күһүн буллаана киһи кулара биһиэхэ эр дьоҥҥо билигин күһүн саамай бултуур кэммит буллаа диэн. Онон киһи айылҕаҕа тахсан сынньанар, санаатын сааһыланар, иин уоскуйар кэмэ. Аха, онон күндү доҕоттор, хас биирдии дьыл кэмин хөбүлүөххэ наһаа үчүгэй дии. Бука бар маннык тыыннаахпыт, сылдьарбыт, дьону кытары кэпсэтэрбит, үөрэ көтөн хадar маннык хомойбут, хоргуппут курдук хасырдыттан туруман күлүҥ үөрүҥ, биһиги оҕолорбут бааллар, дьоммут чугас бааллар, үлэбит баар диэн үөрэ көтө настроениялаахтык сылдьахтааххыт. Санатабыт биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит, бүгүн дьэ биһиги кэпсэтиибит маннык буола. Дьэ күһүн кэлэн бука бары дьэ сайыҥҥы оҕуруот кэнниттэн бу ким төһө элбэх оҕуссуу ылла, дьэ сир аһын үүнүүтэ, оҕуруоккут үүнүүтэ хайдах буолла, ону тэҥэ дьэ хаамай хаамай биһиги оттон били дьэ килиэп килиэп кэнниттэн иккис миэстэҕэ турар дьэ хортуоскабыт буолар. Элбэх баадьонтон иһиттим хортуоскабыт быйыл олох аҕыйах куулуллубут, олох үчүгэй үүммэтэ дииллэр. Отох механыахпар оттон эриэннээн үүммүтэ буолуо, хорох сиргэ ханна эрэ өлгөмнүк үүммүт буолуохтаах, хорох сиргэ хайдах эрэ били курааннаан иһин арыйдаҕыйах буолуон сөп. Онон кырдьык күндү көрөөччүлэр, бүгүн биһиэхэ бу WhatsApp-пыт нүөмэригэр эһиги ыытыаххытын сөп. Эһиги төһө элбэх өлгөм үүнүүнү хортуоппуйуллугутуй. Маны тэҥэ ото сир аһын эмиэ төһөнү хомуйдугутуй. Сир аһа ханна дьэ төһө үүннэ, төһө элбэҕи хаһаанныгыт, төһө барыанньалаатыгыт. Ону барытын биһиэхэ суруйуҥ. 8 914 279 22 62 нүөмэргэ. Отто билигин билигин хайаан даҕаны биһиги Өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуннарыгар болҕойобут. Саха сирэ информационнай биэрии сарсыардааҥҥы биэриитин көрөҕүт, студияҕа Евгений Тойтонов үлэлиибин. Үтүө сарсыарданан. Былаан быһыытынан бу сыл ахсынньытыгар диэри өрөспүүбүлүкэҕэ эбии сэттэ оскуола уонна аҕыс уһуйаан тутуута түмүктэниэхтээх. Ол курдук Дьокуускайга икки уһуйаан, биир оскуола, Томпоҕо гимназия, ону тэҥэ оҕо уһуйаана. Бүлүүгэ үөрэх кыһата, Кэбээйигэ, Мэҥэ Хаҥаласка, Үөһээ Бүлүүгэ, Ньурбаҕа уонна Сунтаарга саҥа оҕо уһуйааннара дьэндьэйиэхтэрэ. Элбэх миэстэлээх детсадтар Үөһээ Бүлүү Тамалакааныгар, Ньурба, Сунтаар кииннэригэр тутуллуохтара, ону тэҥэ Дьокуускайга 203 дьоҕус оройуоҥҥа 360 миэстэлээх оскуола, онтон Прометей оройуонугар 119 миэстэлээх уһуйаан сыл бүтүүтэ аанын арыйыаҕа. Киин куоракка Беннет арыытыгар экспедиция диэн бырайыак бастакы түһүмэҕин түмүгүнэн пресс-конференция ыытылынна. Экспедиция салайааччыта Николай Находкин иһитиннэрбитинэн, сэттэ киһилээх бөлөх мотордаах «Кочевник» диэн салгынынан үрдэриллэр катамаранынан Дьокуускайтан от ыйын 25 күнүгэр арахпыттар. Салгыы Тииксинэн, Святой Ноһунан Беннет арыытыгар тиийбиттэр. Бу дьон үксэ Тымныы полюһу акыйааннары ситимниир диэн Россиятааҕы географическай общество экспедициятын кыттыылаахтара, быыһааччы идэлээх эр дьон. Спортивнай уонна ойоҕос дьарыгырааччыларга булт сокуонугар уларытыылар киирдилэр. Ол курдук мантан инньэ кипини атыылааһын ирдэбилигэр эппиэттээбэт булт сэбиргэллэрин туттар бобуллар. Кыылы көрбөккө эрэ тыаһын истэн үлүбээй ытыалыыр эмиэ көҥүлэ суоҕунан ааҕыллар. Итини тэҥэ иккиттэн элбэх буолан кыылы бултаһарга дьон хайаан даҕаны кыһыл эбэтэр оранжевай таҥастаах буолара ирдэнэр. Войной опаленное детство диэн кинигэҕэ Амма нэһилиэгин сэрии сылын оҕолорун туһунан биографическай дааннайдар киирдилэр. Ол курдук кинигэҕэ 1927 сылтан 45 сылга диэри Аммаҕа төрөөбүт 1080 оҕо аата тиһилиннэ. Ааптарынан өр сылга өр сылларга Амма нэһилиэгин баһылыгынан солбуйааччытынан үлэлээбит Людмила Васильева буолар. Материаллары хомуйууга Амма нэһилиэгин үс оскуолата күүскэ үлэлэстэ. Ааспыт сыл устата оҕолор бэйэлэрэ кырдьаҕастартан хаартыскалары, ахтыылары хомуйарга күүс-көмө буоллулар. Кинигэ 300 экземплярынан киһи ааҕарыгар сөптөөх гына бөдөҥ шрибинэн бэчээтинэн таҕыста. Сэрии сылын оҕолорун туһунан дьоһун кинигэ тахсарыгар Амма нэһилиэгин бюджетыттан уонна Амма улууһун Кыайыы фондатыттан үп көрүлүннэ. Маннаттан бу биир кинигэбит диэн 2010 сыллаахха бу «Их труд приближал победу» диэн кинигэ тахсыбыта. Бу кинигэ халхыыта бу буолар хөп. «Их труд приближал победу» диэн бу биһи 2010 сыллаахха Амма нэһилиэгэ тыыл бэтэрээннэригэр анаан оттон бу эмиэ кинигэ таһаарбыт буоллаҕына бу билигин 1936 сылтан 1945 сылга диэри бу оҕолор манна кэлдилэр сэрии сылын оҕолоро диэн. Онтон улуу суруйааччы бөдөҥ общественнай деятель Семен Данилов туһунан саҥа кинигэни Горнай Мытааҕар сүрэхтээтилэр. Кинигэни Москва куоракка «Молодая гвардия» кинигэ кыһатыгар «Жизнь замечательных людей» серияһынан бэчээттээтилэр. Үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ республика суруйааччылара ыалдьыттаатылар. Саха народнай поэта Наталья Харлампьева уус-уран биографическай хабааннаахтык нууччалыы тылынан суруйбут. Манна Семен Петрович олоҕун тухары суруйбут дневниктарыттан быһа тардыллар киирбиттэрэ ордук кэрэхсэбиллээх. Ол курдук оттон кинигэ бэйэтэ ис туун көрдөххө даҕаны олус үчүгэйдик уһуллубут уус-ураннык. Онон ааҕааччыга ордук тиийимтиэ дии саныыбыт. Бу кинигэ Россия бары улахан библиотекаларыгар тарҕанар эбит. Ону таһынан өссө аан дойду государстволарыгар, улахан тэрилтэлэригэр тарҕанар эбит. Инньэ гынан бу Семен Петрович Даниловы Россия таһымыгар эрэ буолбакка, бүтүн аан дойду таһымыгар билиэхтэрэ, истиэхтэрэ, сэргиэхтэрэ диэн саныыбыт. Саха сиригэр олохтоммут эпидемиологическай балаһыанньанан сибээстээн спорт министиэристибэтэ спортивнай тэрилтэлэр үлэлиир ирдэбиллэрин бэлэмнээтэ. Тренажернай уонна фитнес-саалаларга биир дьарыктанар киһиэхэ 4 квадратнай метр иэннээх сир көрүллүөхтээх. Бассейннарга 5 квадратнай метр иэннээх уу эркинэ. Таҥас уларыттар сиргэ бэйэ-бэйэттэн тэйиччи сылдьыы булгуччулаах, дьон бөлөҕүн икки ардыгар общественнай миэстэни салгылатарга анал тохтобул баар буолуохтаах. Ону тэҥэ цифровой пропуск систиэмэтэ үлэлээтэ, пропуск оҥотторорго App Store уонна Play Market нөҥүө цифровой пропуск Якутии сыһыарыыны хачайдаан ылаҕыт. Сарсыардааҥҥы сонуммут итинник, ситиһиилээх күнү баҕарабын, көрсүөххэ диэни. Биирдиилээхтэрбитигэр махтанабыт, бу курдук Саха сирэ информационнай биэрии таһаарыыларын күннэтэ көтүппэккэ көрүҥ диэн ыҥырабыт. Биһиэхэ манна олус элбэх илдьиттэр кэлэллэр, дьэ хортуоскаларбыт да моркуоптарбыт да араастаан үүнэр буолбуттар, үрэх быһыытынан куустуһан да аһаталлар диэн этэллэр. Онно көрүҥ эрэ бу манна дьэ быйыл биһиги оҕуруоппутугар маннык хортуоскалар үүммүттэр диэн баран наһаа үчүгэй бу оҥорон ыыппыттар. Сирэй бөҕөнү оҥорбуттар. Сирэй бөҕө оҥорбуттар. Дьокуускай куоракка дьэ быйыл отон бөҕөтүн үргээтибит диэбитэ. Ханна үргээбиккит эбитэ буолла дьэ быйыл. Отон олох хуох тиллэр этэ дии. Оннук тиллэр. Дьоннор буланнар дьэ үргээбиттэр эбит. Отон да хуох, тэллэй да хуох тиллэр. Биэдэрэннэн дэлби түһэрбиттэр да, билигин биһиги хотору кэмнэн эһиэхэ көрдөрүөхпүт. Ол эрэ кэннэ билигин ол эрэннигэр билигин биһиги тэксик сонуннарга киирэбит. Россия олохтоохторо ордук туохтан куттаналларын Сергей Ланг диэн уйулҕа үөрэхтээҕэ быһаарбыт. Ол курдук бастатан туран дьахталлар ордук соҕотохсуйуттан куттаналлар эбит. Эргэ тахсыбакка, оҕо төрөппөккө хаалыахпыт диэн. Иккиһинэн, үлэтэ суох хаалыыттан билигин дьаҥ-дьаһах, хамсык сатыылаан турар кэмигэр үлэттэн сарбыйыахтара диэн мэлдьи кутталга сылдьаллар эбит. Бу биллэн турар доруобуйаҕа ордук охсуулаах буолар. Үсүһүнэн, аэрофобия салгыҥҥа көтөллөрүн, көтөр аалга олорсоллоруттан ордук Россия олохтоохторо куттаналлар эбит. Салгыы баран иһэбит, Приморьеҕа наукаҕа өссө биллэ илик чыс кутуйах уҥуохтарын буллулар. Чыс кутуйах куобахтааҥылар дьиэ кэргэҥҥэ киирсэр кыыл. Учуонайдар этэллэринэн түҥ былыргы чыс кутуйахтар Place 100 сыан саҕана өссө мөлүйүөн сыл аннараа өттүгэр суох буолбуттар. Онтон Россия учуонайдара күнү кэтээн көрөр саҥа тэрили айбыттар. Ол курдук бу тэрил нөҥүө күҥҥэ буолар эстиилэри, күнтэн тахсар ханнык туох эттиктэр ханна төһө түргэнник көтөллөрүн, ханна тиийэллэрин үөрэтиэхтэрэ. Дьэ ити курдук биһиги сонуннарбыт инниктэр, эһиги бэйэҕит эмиэ сонуннаах буоллаххытына биһигини кытары эмиэ тэбис тэҥҥэ үллэстэ туруҥ диэн ыҥырабыт. Билигин биһиги салгыы ыалдьыппытыгар барабыт. Ол курдук бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр тыа Амата тон хим балайда диэн арыча туох эти кини үлэтин 2026 основной госпрограмман хаалаабыта. Ол инне кини подпрограмма быһыытынан тыа сирин основной программатынан үлэлии олорбута. Но холобура 2026 биһиги Саха сирэ Минсельхоз быһыытынан 1,5 миллиард курдук кэриҥэ харчыны аллыбыт. Онно ол подпрограмма оттон көрүҥэ тутуу көрүҥэ наһаа элбээтэ диэх баҕарабын. Ол курдук оскуола тутааһына, оҕо саадын тутааһына, кулууптар, МФЦлары тутуу, ону таһынан медучреждениялары тутааһына эм барыта киирдэ. Та оннуттан бу подпрограмма кылгастык арыйан биэрэр буоллах маннык ити тутуулар бары киирдилэр. Ону таһынан благоустройство диэн туспа мероприятие бар. Ол мероприятиеҕа нэһилиэги тас көстүүтүн тупсарар тутуулар баалар. Ол курдук аркалар, сквердар, открытый площадкалар, спортивный буоллун, оҕо кыра аналлаах площадкалар буоллун. Онон таһынан биһиэхэ киэҥник тарҕаммыт сельская ипотека диэн көрүҥ эмиэ киирдэ. Ону таһынан биһиэхэ киирдэ өскөтүн сельхозтоваропроизводитель бэйэтин үлэһитин бэйэтэ төлөөн үөрэттэрэр түгэнигэр биһиги Россияттан онно эмиэ эһилгэттэн 90% возмещение аҕалабыт. Уонна биир саамай оттон улахан көрүмүттэн туркаттан бар көрүҥ этэ инженернай ситимнэри тардааһын диэн. Ол курдук основной биһитинне газ ситимин тардааһыныгар нэһилиэктэргэ үллэһэбит уонна локальный водопроводтары тардааһыҥҥа үллэһэбит. Так, инне гынан биһиги оттон 2020 сылга миллиард 1,5 миллиард кэриҥэ харчыны аллыбыт. Уонна ол курдук кэккэ улуустарга тутууларбытын хаалаан олоробут. Уонна оттон хорох объекттарбыт үгүстэрэ оттон 2021 сылга киириэхтээхтэр. Ата бу манна улуустар конкурс быһыытынан ааһаллар дуу, хайаапка быһыытынан ааһаллар дуу? Итиннэ отбор ааһаллар. Ити современный облик сельских территорий диэн основной мероприятияҕа хайыл оттон отбору Минсельхоз России ыытар. Инньэ гынан сүрдээх ыарахан нэһилиэктэргэ. Ону маҥнай кинилэр биһиги межвет регион таһымыгар межвет рабочай группаны ааһыахтарын наада. Онтон Минсельхоз России диэн эмиэ рабочай группаны ааһаллар, уонна оттон конкурсная комиссия ааһаллар. Ону былырыын оттон уопсайынан программа саҥа буолан уонна арычча то хаҥа киирэр буолан ол онно арычча чэпчэки оҕустук ааспыта. Онтон быйыл 21 сылга отборга уже ыарахан оҕустук ааста. Уустуктардаах. Уустуктардаах. Ото били ханнык улуустарга ханнык объекттар тутуллан бардылар? Бэлэмнэрий дуо? Уопсайынан Хаҥалас улууһугар Улахан Аан сэлиэнньэтигэр 90 миэстэлээх оҕо саадын тутулла турар. Кэрдэм нэһилиэгэр ол же Хаҥаласка офис врача общей практики тутулла турар. Общий ити офис врача быйыл киириэхтээх, оттон оҕо хаада 90 миэстэлээх оҕо хаада иһил киирэр. Ол курдук Сунтаар нэһилиэгэр икки поликлиникаларын өрөмүөннээн эрэбит капитальнай. Ону таһынан ол же Сунтаарга эһилгэттэн бассейн тутуута хааланар. Чурапчы оройуонугар икки оскуола тутуллар буолан эмиэ же нэһилиэктэргэ тутуутун хаҕалаатыбыт. Кытаанах нэһилиэгэр тутуллар, эһиил киирэр уонна Хайахсыт нэһилиэгэр эһиил хааланар уонна онтон эһиил киирэр. Уонна арктическай улуустар бааллар. Арктическай улуустарга Желинда, Өлөөн улууһун Желинда тэһэлиэнньэтигэр 90 миэстэлээх эбиэһон миэстэлээх оҕо саада тутуллар. Кини быйыл киирэр, открытие туттан бүгүннэргэ буолуохтаах. Onun таһынан оскуолатын учебнай мастерскойун биһиги өрөмүөннээн бүтэрдибит. Уонна оттон биир улуус Эдьигээн улууһун кыстатыама буолар. Онно биһиги оттон уу ыраастыыр оборудованиены аҕалан турдубут 16 миллион 16 мөлүйүөҥҥэ уонна уонна оттон биһиги бу кэлэр сылларга эмиэ Россияны кытары үлэлэһэ сылдьабыт. Ону холуорба объектарбыт быйыл хүрбэ сылга балтараа миллион көрүллэр, балтараа миллиард. Онтон эһилги эмиэ тутуубут халҕанар булла. Онно эмиэ биһиги эмиэ балтараа миллиардтаах олоробут. Онтон быйыл биһиги онно өссө би тон Россияттан билигин өссө федеральнай хаччыны оттон 200 миллион өссө эбии тардыалаа дьабыт саҥа объекттарга. Билигин биһини маннык көрө олорор буолуохтаахтар уонна ханнык эмит улууска? Баара эбитэ буоллар наһаа үчүгэй буолуо эбит. Олоҕура. Ону биһиэнэ барыта отбор таһымыгар буолар буллаа дии. Ону ол отбор таһымыгар оҥорорго нэһилиэккэ нэһилиэктэн хаалаан үчүгэй специалистар баар буолуохтаахтар. Ол үчүгэй специалистар нэһилиэк ис тугун арыйан көрдөрүөхтээхтэр. Төһө киһи олорор? Улуус кииннэрэ киирбэккэ аҥардас тыыр эһэрэ барар да? Улуус кииннэрэ киирэллэр. Улуус кииннэриттэн, конечно, киирэллэр. Киирбэт нэһилиэктэр диэн именно бу куорат тула олорор нэһилиэктэр киирбэттэр. Пригородтар. Городской округтар диэххэ. Кинилэр киирбэккэ хааллаллар. Оннуттан кинилэр эмиэ оттон бартын истэ көрө сылдьаллар уонна оттон тоһуру куруйан эмиэ возмущениелар этэллэр булла. Ону биһиэхэ именно законмутугар инньэ диэн. Аха, Себата Николай Ларионович баһассыарда быс булаҥҥын биһиги студиябытыгар кэлэн ыалдьыттаабыккар эйиэхэ махтанабыт. Оннуттан эн бүгүҥҥү күнүҥ олус ситиһиилээх, үөрүүлээх элбэх түгэннэртэн турдун. Махтанабыт. Күндү көрөөччүлэр биһи биэриибитин салгыы ыытабыт. Ол курдук дьэ тыа дьоно сүөһүнү, сылгыны иитиини таһынан аны дьэ собону иитэр кэскиллээх дьыаланы булан дьарыктанан эрэллэр. Ол курдук Мэҥэ Хаҥалас улууһун Томторун олохтооҕо Валерий Егорович Никифоров Дьөһөгөй оҕото диэн хаһаайыстыба тэринэн Кумах күөл диэн туустаах күөлгэ көмүс хатырыктааҕы собо балыгы элбэтиинэн дьарыктанар. Валерий Егорович собо балык саха дьонугар төрүт аһылык, киһи доруобуйатыгар ордук туһалааҕын өйдөөн уонна бу дьыалатын күүскэ сайыннарар саналаах. Собо тэнитээччи дьэ биһиэхэ бу туһунан тугу кэпсиирин билигин истиэххэйиҥ. Күөллэргэ биһиги собо ыытыытынан дьарыктаммыппыт. Дьарыктанабыт. Тоҕо диэтэххэ, урут бу тоҕон аҕыс сыллаахха дылы уу тоһуох туран туран бараннар бары маннык туохтаан уутуйан хаалбыт күөллэр. Ол иһин былаана балыктара уох этэ бар. Онно ити бу бэйэлэрин икки-үс күөл балыктаах этэ, ол балыктарын манна адьака үчүгэй балыктаах күөллэр бааллар, ол күөллэртэн таламмыт уонна оттон туулуубут. Ону, конечно, былыргы курдук улахан туулар биэ уохтар, ол кыра аныгы тууларынан туулуубут уонна основном муҥхалыыбыт. Муҥхалаан баран, холобур, ону транспортировкалыырын уустуктардаах. Хайаан даҕаны киэһэ өрүүҥҥэ, тымныыга уонна биир сулуойунан биир сулуой буолуохтаах, хатырыгайдьаныа суохтаах. Балыгын уонна наһаа ыраахтан аҕалыахтааххын, чугас соҕустан аҕалыахтааххын, ол иһин буоллаҕына биһи маннык хас да этабынан холобур биир күөл балыгы үспүөн сөп дуу диэҥҥин көрөҕүн уонна холобур бу кыстатар уулаах буолуохтаах, анна бадарааннаах буолуохтаах, желательно андаатардаах буолуохтаах. Били андаатарыҥ буоллаҕына туохтуур кыһын туоҕа киллэрэр, ууга салгыны киллэрэр. Таара иннигинэн били кэм более-менее балык живучай буолар буоллаҕа дии. Туох кыыл-күөл эмиэ тархатар балыгы бэйэтэ. Онно сааскы ыамын кэнниттэн ол ыама кус атаҕар, тыыраах атаҕар, туруйалар, иҥнэр, чэ короче уу көтөрдөрүн туохтарыгар ыстаннар атын күөлтэн күөлгэ көһөр эмиэ бэйэтин уратылаах. Соло балык отун естественнэй кини тугунан сылдьар буолла бэйэтин айылҕатынан. Ол гынан баран буолла иһин биир бэйэппитин курдук биһи күөллэрбит уратылара диэн бары туустаах туустаах күөллэр инньэ гынан отомаһа үөскээһинэ холобур бытаан уонна аҕыйах. Ол иһин буолла хайаан даҕаны бу иитээһиҥҥэ подкормкаҕа наадыйар эбии аһатарга. Ону биир основномуттан туох ынах хааҕын туһанабыт. Ынах хааҕын туһанабыт. Холобур, аҕаламмыт буквально күөллэргэ сыл аайы үстүү-түөртүү иин туона бабаа кутабыт уонна сааһыары ити били куһаҕан дьыллар буолан ааспыттары сылгы өлүктэрин эҥин уонна билиҥҥин ити убаһа туйаҕа эҥин элбэх буолла онно убаһа тириитэ убаһа тириитин сүөһү тириитин бэйэм туппалааллар инньэ биһи олор ыламмыт холобур тимирдэммит сылтатаммыт кинилэргэ холобур туһанар буоллубут бу кэнники бириэмэҕэ. Бу күөллэри барытын муҥхалаан бу анныларын көбүппүт киһи диэн былаанныыбыт оччоҕо били анны көбүттэхпитинэ балык аһыыр били туох аһа хойдон үөһэ тахсар үөһэттэн диэн бүтэрэр ол онно дьаллара өттүттэн көбүтэн таһааран биэрдэххэ ордук аалыктаах буолуо диэн ити боппуруоһунан дьарыктаммыт киһи диэн уонна Кэбээйи балыгын аҕалан холобурун ыытан тохтообутун баҕар үлэлэргэ. Дьэ курдук Валерий Егорович бэрт кэскиллээх дьыаланан дьарыктанар, ол курдук дьэ көмүс хатырыктааҕы собону иитэр эбит. Наһаа үчүгэй. Мин хаамы сөбүлүүр астарбыттан дьэ хаамы бу хобо буолар. Просто олох Ыһаарылааҕы да мииннээҕи. Мииннээммити сөбүлүүбүн. Искэҕин, тыллынын. Аа, дьэ наһаа үчүгэй буолааччы. Собо туһунан сюжет көрөн бай мискэ хобо иһиэхпин баҕардым. Себотта халгыы баран иһэрэй буоллахха билигин биһиэхэ, күндү биһи көрөөччүлэрбит, олохтоох нэһилиэнньэ көҕүлээһинэн өйүүр программанан дьэ билигин муоста бу 202 үһүс Тоҕо бас 202 микрорайонтан 203 микрорайоҥҥа барарга диэри маннык муоста арыйбыттар сөп дьэ ол туһунан биһиэхэ билигин кэпсиэҕэ 203 микрорайон олохтоохторун холбоһугун председателэ Наталья Луковцева. Алло, Наталья истэбит. Үтүө күнүнэн аха күндү куорат олохтоохторо. Дьэ, олус үөрүүлээх түгэн буолбут эбит, эһигини биһиги истинник эҕэрдэлиибит, онон бисиһилии кэпсииргэр. Аха, бэҕэһээ биһиэхэ улахан үөрүүлээх күн буолла. Биһиги куорат дьаһалтатыгар тахсыбыппыт. Программа поддержки местных инициатив инициатива биэрбиппит. Округбут өйөөн, конкурсный отбору ааһан, онтон субсидия кэлэн, предпринимателлэр көмөлөрүнэн, олохтоохтор көмөлөрүнэн. Онтон дьэ бу муостанан дьэ бүгүҥҥүттэн хаҕалаан дьэ дьон эргэ дьэ сылдьан хаҕалыр булаа дии. Оннук хаһаа муостабыт уже аһыллыбыта, үлэлии турар диэххэ наада, дьон абыранар, элбэхтик сылдьаллар мен билигин. Эҕэрдэлиибит, онтон бары үчүгэйи баҕара хаалабыт. Көрсүөххэ диэри. Үтүө күнүнэн, махтал. Ити курдук күндү көрөөччүлэр Сахабыт сиригэр бэрт элбэх интэриэһинэй программалар үлэлииллэр. Ол курдук тыа сирин биир кэлим сайдыыта. Маны таһынан дьэ бу олохтоох нэһилиэнньэ көҕүлээһинин өйүүр программа эмиэ билигин ханна даҕаны үгүс улуустарга, нэһилиэктэргэ маннык интэриэһинэй уонна дьоҥҥо-сэргэҕэ Миэхэ эмиэ. Өссө туохтаары? Билбэтим. Баар. Наһаа элбэх баар. Э, анонскута этиэхпит сыбы. Э. Харсын сыбы. Үүнэр Өссө төгүл үүмүт үтүө сырданнан күндү көрөөччүлэрбит, эһиги сарсыардааҥы саҥа күн биэриини көрөҕүт, онно бу сарсыарда эһигини кытта ыытааччылар Пелагея Буртахова, Алексей Лукин бииргэ буолабыт. Оннук биһигини кытары хас сарсыардахсын бииргэ буоларгытыгар биһиги олуһун диэн үөрэбит. Номнуо нэдиэлэбит ортото буола оҕуста, сэрэдэ буолла, онон дьэ үөрэ-көтө бука бара билигин дьэ үлэҕитигэр, үөрэххитигэр баран иһэр буолуохтааххыт. Себотто биһиэхэ хассын үөрүүлээх күн. Хассын бары билэргит курдук саха телевидениетин күнэ буолар. Онон күндү көрөөччүлэр эһиэхэ анаан биһиги бүгүн эмиэ сорудахтаахпыт. Учууталлар курдук. Биһиги сорудахпыт маннык хассын телевидение күнүгэр дьэ эһиги бэйэҕитин көрүөхпүтүн сөп. Күнү һуптуһэп. Манна эһиги дьэ тугу гыныахтааххытый? Билигин бу биһигини хаҥа күнү көрө олороргутун эһиги маннык селфилыгыт да хаатыскаҕа түһэрэҕит. Бэйэҕитин кытары биһигини маннык хаатыскаҕа түһэрэҕит уонна биһиэхэ манна ватсапка ыытаҕыт нүөмэрбитин этэбин. Аҕыс 914 279 сүүрбэккэ 62. Өссө биирдэ хатылыыбын олох ыксаабаккаҕыт сурунуҥ. Аҕыс 914 279 сүүрбэккэ 62. Хорудахпыт бу биһигини кытары телевизоргытын хаатыскаҕа түһэрэҕит уонна бэйэҕит эмиэ көстүөхтээххит ону ыытаҕыт. Сэ боччутугар хассан эһиги күнү хупту бэйэҕитин көрүөххүтүн сөп болар. Бүгүн көрдөрбөппүт эһи бүгүн баар кэтэһиэххит. Бүгүн барытын ыытан-ыытан кэбиһиҥ, ону биһи барытын шыбаатык муһан бараммыт, саһылаан бараммыт хассан көрдөрүөхпүт. Чэй дигирдик. Маннык биһигини эрэ буолбакка күн устата эһиги бу туоҕа ыытыаххытын сөп, тоҕо диэтэргин ханнык биэриилэри эһиги ордук сөбүлээн көрөргүтүн биһиги ону бэрэбиэркэлээн көрүөхпүт. Ээ, оннуктаах Оннуктаах, аха. Биһигини кытта түһүөххүтүн сөп. Маны таһынан ото күн устата араас биэриилэр бэлэм болаллар. Ол биэриилэри эмиэ көрө олороргутун, дьиэннэн көрө олороргутун, сериалы көрө олороргутун. Сериалы көрө олороргутун. Ханнык баҕар ото бу именно бу чуолаан бу саха телевидениетин көрө олороргутун эһиги бу хаартыскаҕа түһэрэҥҥит ыытыахтааххыт. Аҕыс 914 279 22 62 нүмергэ оччотугар эһиги сарсын бэҕэтин күн устата көрүөхпүтүн сөп. Оччо биһигини кытта эмиэ түһээрин көрөллөрө бүттехтэрэ этэ бу дьэ. Биһигини кытта түһээрин. Сөп. Дьырыттан халгы барабыт биһиэхэ манна буола дьэ бүгүн төһө элбэх үүнүүнү ыллыгытый хортуоска буоллун, оҕуссуу буоллун, сир аһа бар төһө барыанньалаатыгытый манна хартыскаларын ыыталлар наһаа үчүгдүк бу көрүҥ эрэ дьэ хортуоскатын тэлгэтэ куурда сытыар эбит дьэ манна эр киһи адар барыларын ханна эрэ көрбүт курдук көрөөччүлэрбитин Баҕар буолуо биһиэхэ баҕар кэлин ыалдьыттаабыт да буолуон сөп буоллаа. Быһа көрөр курдук ти. Сөп ити курдук манна көрдөрөн иһэбит. Салгыы манна өссө илдьиттэр бааллар. Өрүү сүбэлээх амалаах минньигэс астаах үөллээх ийэлии иһирэх санаалаах эдьиийбитин Ульяна Петровна Сивцева бүгүн 65 сааһын томточчу туолар күнүнэн ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибит. Хаамай главное доруобуйаны баҕарабыт дииллэр. Күндэ эдьиийбитин таптыыбыт уонна аһыллыыбыт Нам Хатырыгыттан Дьокуускайтан бары аймахтарыҥ, чугас дьонуҥ. Ээ, бу биэдирэлээх. Бу үчүгэй баа тобус толору биэдирэлээх отон. Бу өссө аттыгар бадьыыра сытар быһыылаах. Сөп. Өссө тугу хойунтуттарай? Оҕурсууларын. Оҕурсу бөҕөнү үүннэрбиттэр. Арба мин быйыл оҕурсум дьэ олох хойукка диэри хойукка диэри үүннэ уонна. Ото кырдьык күһүммүт уһаабыт курдук ээ. Аха, хадыр күһүммүт уһаан быһылаах уонна ити карбонат диэн теплицаны бэккэ сэҥээрдимэ. Өр хылааһы тутар эбит. Бил оһоҕо да хуох өр турар эбит диэн мин көрдүм уонна итиим буолан элбэх оҕурсууну биэрэр эбит диэн мин көрдүм. Көрүҥ эрэ бу наһаа үчүгэй дии. Маннык морковтар быйыл элбэхтэр. Көрүҥ эрэ олох атахтаах курдук өссө манна барытын киэргэтэн биэрбиттэр. Аа, дьэ дьон курдуктар, осьминог да курдук оҥорон биэрбиттэр, манна биһилэх кэтэрдибиттэр, киэргэппиттэр. Чэ, ити курдук оттон эһиги илдьиттэргитин ыыта туруҥ, барытын олох көрдөрөбүт. Наһаа элбэх ысымыстар кэлэллэр. Маны эмиэ барытын оттон биһи сааһылаан ыытабыт. Гея уонна Алексей дорооболоруҥ, мин уолум эҕэрдэтин аахпатаххыт дии диэбиттэр. Дорообо күндү Ибин Слепцова Сардаанын бүгүн төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиибин, баҕарабын куруук үөрэ-көтө сырыт, доруобай буол, эҕэрдэни кытта уолуҥ Ярослав, сиэниҥ Алмаз. Ото кырдьык биһиги Сахабыт сиригэр сир аһынан эрэ буолбакка, бу аҥарда Саха сиригэр үүнэр оту эмиэ туһанабыт. Холобура, эмтээх оттору буоллун, аска даҕаны туттар буоллубут. Дьэ, кэнники кэмҥэ кырдьык сүрдээҕин туттабыт. Маны таһынан отто бары билэр диэн бэккэ билэр кучу оту. Хэҥээрин билин Ордук дьон сэргэ туттар буолла. Дьэ билигин кучу оту хайдах хомуйан, хайдах куурдан, хатаран чэй оҥостоллорый? Бу туһунан кэлэр сюжекка билсиэххэ. Уйгу-быйаҥ кэһиилээх үтүө-мааны күһүҥҥү күнүнэн Ньурба Дьиикимдэтин Арыылааҕыттан истиҥ эҕэрдэ. Биһиги бу айылҕа уйгутуттан бэриһиннэрэн кучу хомуйа сылдьабыт. Кыратык кэпсээтэххэ, билигин аан дойду үрдүнэн айылҕа харыстабылыгар улахан болҕомто ууруллар. Ол курдук араас ньымалары көрдүүллэр. Биһиги күһүҥҥү хомууру пропагандалаабыппыт хас да сыл буолла. Тоҕо диэтэххэ, кучу от экосистемаҕа улахан суолталаах, ол аата айылҕа эргииригэр кини бу алдьаммыт-кээһэммит сиргэ үүнэн тахсан ойуур үүнэригэр олук буолар үүнээйи. Онон бу кучуну күһүн хомуйар. Кини сайын устата айыл күнтэн энергия хомуйан, айылҕа кутун ылынан, ситэн-хотон турдаҕына хомуйан биһиги өбүгэлэрбит чэй оҥостоллор этэ. Ону холобура бу эһиэхэ көрдөрүөхпүн баҕарабын. Бу кураан күҥҥэ аллараттан үөһэ сыыйан ылан хомуйаммыт бу ыраастааммыт кыһын устата холобура дөлүһүөнү эбэбит. Бу бүгүн биһи дөлүһүөн хомуйдубут. Дөлүһүөнү эбэн, моонньоҕону, болбуктаны, араас оту ким хайдах сөбүлүүрүнэн эбэн чэй оҥостон доруобуйабытын тупсарынабыт. Кучу от айылҕа эргииригэр туһалаах буолан бу толору цикл барбытын кэннэ кини бу хачыгырас буола бэйэтэ эриллэн айылҕа ферментацията уонна айылҕа бэйэтэ оҥорбут амтана диэн ааттыыбыт. Айылҕа айылҕа бэйэтэ оҥорбут амтаныттан ордук туох да суох дии саныыбыт. Ону бу хас биирдии ыал ийэтэ бэйэтин илиитинэн хомуйан, бу айылҕаттан хомуйуон иннинэ көрдөһөн, илиитин сылааһын иҥэрэн чэй оҥорбута куруук туһалаах буолар. Онон Сахам сирин олохтоохторо бу үтүө күннэри куоттарбакка, бэйэҕит олорор сиргититтэн арыый тэйиччи үүнэн турар бу күһүҥҥү кучуну хомуйаҥҥыт, дьиэлээхтэргит доруобуйаларын чэбдигирдиҥ, уйгулаах утаҕынан куккутун, сүргүтүн угуттааҥ. Дьэ бу курдук кучоту оҥостоҥҥут, чэй өрүнэҥҥит хас сарсыарда биһини көрө-көрө иһиҥ диэн ыҥырабыт. Оннук ээ. Ото быйыл көрдөххө дьон сэргэ араас оту маһы бартын хомуйдулар ди бартын туһаҕа таһаараллар эбит уонна да билиҥҥи кэмҥэ наһаа үчүгэй итии чэй гынаннар дьэ иһэ олороллор батта ди ити моонньоҕон хэбирдэхтэрин буоллун Дьэдьэн хэбиккитэ. Дьэдьэн хэбирдэҕэ араас оту барытын хомуйдулар быһылаах киһи көрдөххө. Сеп отто билигин манна биһиэхэ эмиэ хаартыска ыыппыттар олус үчүгэй хаартыска баар олох манна дьэ эбээбит эбээ манна да элбэх да элбэх моркуоптаах турар дьэ улахан моркуоптар үүммүттэр эбит Баһаам моркуобу киһи көрөн үүнэр киһи көрөн үөрэр үүнэр үөрэр Дьэ бу курдук күндү көрөөччүлэрбит эһиги ыыта олоруҥ онтон буллаана билигин биһиги эмиэ билигин скайпынан тахсыахпыт ол иннинэ этиэхпитин баҕарабыт билигин дьаҥ дьаһах элбиир тумуу элбиир кэмигэр дьэ ити быраастарга киһи кыайан эрийэн тиийбэт. Аа, иннэ дииллэр. Батта. Куна регистратураҕа риһатыгын, онно манна риһатыгын телефоннара өрүү занятай болар ди. Онуоха буоллаҕына дьэ билигин бэрт интэриэһинэй түлүпүөҥҥэ сыһыарыы таҕыста. Медсеть диэн сыһыарыы. Онуоха бүгүн биһиэхэ скайпынан тахсар медсеть сыһыарыы менеджерэ Лена Николаевна Павлова. Үтүө сарсыарданан, Лена. Үтүө сарсыарданан, Лена. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэр. Бүгүн бырааһыннарга сорох дьоннор ыарырҕаталлар. Ханнык сиэрбэнэн туһаныахха сөбүй диэн. Бу түгэҥҥэ көмөҕө Медсеть диэн мобильнай сыһыарыы кэлэр. Телефоннай сибээс занятай буоллаҕына или хатаан телефонунан тиийбэтэхтэринэ тиийбэтэхтэринэ бырааһы ыҥырарга бырааһы ыҥырар боппуруоһу толору быһаарар. Ол кытары онлайн-чат нөҥүө клиеннэр поликлиникалары кытта консультациялаһыахтарын сөп. Билигин биһиги туһанааччыларбыт 32 тыһыынчаттан тахса буолла. Медсеть сыһыары 2015 сылтан үлэлиир. Директора Евгений Попов буолар. Кини ол 2015 сыллаахха эдэр уол ыал буола сылдьан кыра оҕолоругар телефонунан быраас Ыҥыраары кырата 25-30 мүнүүтэ хатаан поликлиникаҕа тиийбэттэр үһү. Оннук Инньэ буолааччы. гынан мобильнай Аха, инньэ гынан мобильнай сыһыарыы үөскэтэр санаа киирбит киниэхэ. 2 сыл иһигэр бу сыһыарыыга республика киин куоратын поликлиниката барыта холбосторо. Ол түмүгэр бүгүн медсет нөҥүө куорат ханнык баҕар поликлиникаҕа суруйуохха сөп. Ити пандемия кэмигэр поликлиникалар быраастарын босхо онлайн консультацияларга холботторбуппут. Ити көрдөххө, холобура, быраас ыҥырыы диэҥҥэ маннык бу главнай страницаҕа билигин баарбыт. Вызов на дом диэн кнопканы баттаан киириэххэ сөп. Бесплатно на ОМС диэн. Бэҕэтигэр ыҥырар буоллаххытына терапевт холобура диэн талаҕытта. Онно бастыҥытын туран балыыһаҕытын талыахтааххыт, куораккытын талаҕыт, балыыһаҕытын талаҕыт, сөпкө. Онтукатын барытын бэрэбиэркэлиигит. Аха. Себотон дьэ хаамай наадалааҕа дьэ хайдах биһиги дьэ бу тугунан туттабытый? Ата ити этэрде Сыһыарынна. куораппытын Саамай булабыт. наадалааҕа диэн бастаан куораккытын талаҕыт, Аха. холобура, Дьокуускай Туох таллыбыт, туох диэн ааттаах онтон сыһыарыный балыыһаҕытын саас сааһынан Медсеть. медсеть диэн хуруйабыт. Медсеть Аха. Медсеттэн Арыйабыт. суруйаҕыт, Аха. аха, арыйаҕыт. Аха. Арыйан бараҥҥыт бу манна главнай страницатыгар «Вызов на дом» диэн кнопканан киирэҕит. Аха. Аха, бэйэҕитигэр эрэ буоллаххытына, холобура, терапевт диэн талаҕыт. Онно бу бастыҥтан туран куоратын талбыккытын кэнниттэн балыыһаҕытын талаҕыт. Холобура, поликлиника диин, уулуссаҕытын суруйаҕыт. Бу манна эһи холобура таас дьиэ олорор буоллаххытына частный чааһынай дьиэ диэн галкатын ыллаххытына манна подъезд, этаж, квартира диэн баар буолар. Эбэтэр чааһынай дьиэ талар буоллаххытына частный дом диэн галкатын туруораҕыт. Онно чааһынай дьиэҕэ талар буоллаххытына холобура быраас иһитин түргэнник буллун диэн манна комментарий суруйуохха сөп холобура халлаан күөх ааннаах диэн. Аха. Номнуо төһө элбэх киһи тутунна? Манна күҥҥэ тыһыынчаттан тахса заявка киирэр, а так туттааччыларбыт 32 тыһыынчаттан тахса киһи буолла Оо, баһаам эбит. бүгүн. Аха. Ата итиннэ төһө түргэнник кэлэллэрий быраастар? Быраастар билигин диэтэххэ наһаа элбэх заявка киирэн обработканы обработкалаабыттарын кэнниттэн кэлэллэр. Ол да түгэҥҥэ түүн 11 чааска дылы кэлиэхтэрин сөп. Последний адреска дылы кэлэллэр. Аха. Ол иһин дьоннор дьоннор кыратык заявка обработайдаабыттарын кэнниттэн кыратык күүтэллэр. Оннук бää буллаайы. Сеп онон дьоттон бу медсет диэн алаата сыһыарыыны биһиги сотойбутугар ыламмыт хачайдыахпытын наада битти. Ол хачайдаан бараммыт дьэ адрестары хоруйдахпытын хин хатанарын. Барта онно хорулла сылдьар буолуохтаах, онон онтон киһи онтон көрөн үөрэнэн бу түргэнник бырааһы дьиэтигэр ыҥырыан сөп эбит. Манна бэйэҕэр ыҥырыаххын сөп, онно оҕоҕор эмиэ ыҥырыаххын сөп буллаайы. Та дьиэ Бэйэҕэр кэргэҥҥэр ыҥырыаххын сөп, оҕоҕор, дьиэ кэргэҥҥэр, аһаа, манна иккис туохха таларгытыгар манна указывайдыыгыт. Бэйэҕитигэр талаҕыт дуу, оҕолоргутугар дуу, дьиэ кэргэҥҥитигэр дуу диэн. Сэ оттон махтанабыт эйиэхэ Лена Николаевна бу курдук оттон дьэ олус наадалаах медсет диэн сыһыарыыны кэпсээбиккэр көссүөххэ диэри. Көссүөххэ диэри тэҥэ сырыт. Сэ биһиэхэ манна дьэ илдьиттэр кэлэллэр Өлүөхүмэ хортуоската дьэ хаама үчүгэй диэбиттэр сеп. Дорооболоруҥ биһиэхэ бүгүн 3 градус буолбут халлааммыт тымныйан эрэр диэн этэллэр саҥа сахалыы киинэни киэһэ аайы көрөбүт наһаа үчүгэй барҕа махтал диэн ыыталлар онно бу Өлүөхүмэ хортуоскатын ыыппыттар маны маны чугаһатан көрдөрөбүт дьэ бу Өлүөхүмэ хортуоскатын чахчы наһаа минньигэс диэн эмиэ кэпсээччилэр аны баарын биһиги Алексейдыын кэпсэтэбит ээ хортуосканы дьэ төһө иһиигиний диэтэхпинэ Алексей дьэ элбэҕи иһиибин диир олох килиэп кэнниттэн дьэ хортуосканы элбэхтэ иһиибин диэтэ уонна хортуосканы Хортуосканы буһарарга эмиэ биир кистэлэҥ баар эбитэ. Мин этэбин ээ, хортуосканы билбэт этим мин чиһин этэрэ. Хортуосканы оттон оргуйбутун кэннэ биирдэ тууһугутуллар. Оччотугар кини илдьирийбэт, тоҕута барбат буолар. Уонна хортуоска туһата диэн олус диэн элбэх эбит дии. Ол курдук киһи этигэр хоттор диэн эттэ да. Киһи бааһын түргэнник оһордор диэн, маны таһынан оттон бу сирэйгэ, онно-манна ити Кэрэ аҥардар эмиэ мааска оҥостоллор. Уопсайынан чэ барытыгар бары тутталлар. Ол эрэн оттон хортуоскаттан уойаллар диэн этээччилэр. Ото хайда хиргиттэн бу мээнэ хиэтэххинэ уойарым. Аны туран хортуоска туохха барытыгар бассар. Мииҥҥэ кырбаан кутуоххун сөп, ыһаарылаан, араас көрүҥҥэ барытыгар. Онон дьэ чахчы даҕаны килиэп кэнниттэн хортуоска. Девчата еще байдык кэпсиир батта. Аа, онну баарта дии чахчы. Оччо хортуосканна бачча хортуоска оннук буһар, маннык буһар дии. Аа, барытын олох атан кэпсээн биэрэр этэ дим. Себотто биһиги салгыы күндү көрөөччүлэрбит баран иһэбит. Билигин биһиги дьэ пенсионердар эбии дохуот киллэринэллэр. Нам улууһун Граф Биэрэгин олохтооҕо Тамара Ивановна Колесова оҕуруо таһан олордон дьиэ кэргэнин толору хааччыйар уонна өссө үп-харчы оҥостор. Быйылгы дьылы пенсионер үүнүүлээх быйаҥнаах дьыл буолла диэн үөрүүтүн үллэстэр. Онуоха нэһилиэгин сирин буора үүнүүлээх уонна уу ситимэ баара оҕуруотчукка улахан көмө буолар. Салгыы Тамара Ивановна кэпсээнин истиэҕиҥ. Быйыл оҕуруот олордубут оҕуруотун барыта водопровод баар, уу баар иннигинэн үчүгдүк син үчүгдүк үүннэ дии санаатым. Быйыл помидор түөрт биэдэнэ буппулахынан от ыйыттан хаппыыстаны, моркуобу, помидору постоянно сии сырыттыбыт салат. Ону таһынан аймахтар оҕолор кэллэхтэрин бар кэһии гынан биэрэн биэрэн иһэбин. Ордугун атылааммын бэйэбэр дохуот оҥостобун. Ол курдук быйыл помидор помидорбуттан 4-5 тыһыынчаны киллэрдим. Оҕуруокка буорун табыахха наада, буорун састаабын табыахха наада. Холобур, мин теплицам гиэнин икки теплицалаахпын үс сыл буола-буола буорун барытын уларытабын. Түгэҕэр сылгы сааҕын кутабын, онтон боростуой буорга перегной кутабын, эрдэ эргэ опилканы кутабын, онно кумахтыыбын. Инньэ сымнаҕас көпсөркөй буорга үүнээйи тута үчүгдүк үүнэр. Мин перегнойбун калифорнийскай чиэрбэнэн ыраастатабын, онон оҥотторобун, кыһыны быһа Сайыны быһа чиэрбэлэрим буор ыраастыыллар, ону таһынан бэйэм аһатабын, буорга ас кутабыт, удобрение курдук. Биирдэ эмит аһатабын, эбии аһа удобрениены. Наһаа удобрениены куппаппын. Силиһэ көстөр буоллаҕына мин киниэхэ эмиэ сибиэһэй перегной кутан биэрэбин, күл кутабын. Мин үүннэрбитим курдук үөрэнэн хаалбыппын, оҕуруот хайдах олордум суох олордобун. Быйыл теплицэбэр кирпииччэ оһох туттарыам дии саныыбын. Былааннаахпын. Оччо буллар плиталаах дьиэ оһоҕун курдук оҥоһулуннаҕына сылаас сылаас сылааһын тутан турар. Үчүгэй утепление гыннаххына. Уонна саамай баҕам диэн атахтаах парник оҥорор ордук эбит ити дьоҥҥо көрөбүн. Итинник парниктарга олордор быдан үчүгэй эбит, оҕуруоктун эрдэ үүнэр. Холобура, мин билин биир парнигы тута охсоммун, оҥоро охсон буорун кутан баран моркуоппун аһаан кэбистэхпинэ, хаар уулунна. Ыам ыйыттан уже аҕалаан мин укуруобум, моркуобум уже быгыахтара ыам ыйыгар. Үллээбит пенсионерга дохуот киллэрэргитигэр дьэ төһө кыайарынан киһи ордугун атлаатаҕына дохуот киирэр. Холобур, картошканан дохуоту үксүн киллэрээччибин. Август ортотуттан атлаатаххытынан хортуоппуйу атлаатаххытынан эбии дохуот буолар. Былырыын оннук атлаабытым. Аҥардас кып-кыра сиртэн сүүрбэ тыһыынчаны киллэрбитим. Хоппо помидорга иһин эбээҕин иһин отучча түөртүнчү тыһыынчаны эбии дохуот оҥостоҕун. Онон кытаатан хаһаайкалар, оҕуруотчуттар Манна буоллаҕына хаартыскалары дьэ ыыталаан эрэллэр. Ол курдук хассын телевидение күнэ. Онон иһиттэрин дьэ эһиги бүгүҥҥү күн устата дьэ ханнык биэриилэри көрөргүтүн бээҕитин кытары түһэрэҥҥит бу WhatsApp нүөмэригэр суруй. Эһиги бу саха телевидениетин көрө олороргутун хаартыскаҕа түһэрэҥҥит ыытыаххытын наада. Биһиги ону хассын саха телевидениетин күнүгэр хайаан даҕаны сааһылаан, сыымайдаан баран көрдөрүөхпүт. Күн устата. Мин, мин ийэм укуруобу тууһуур, хатарар, Чэй кытта оҥорор эбит укуруобунан. Аха, инник эмиэ интэриэһинэй ыыталлар. Баһаалыстааҕын иһитиннэриэххит туо диэбиттэр аллараа Халыма Андрюшка нэһилиэгэр олорор эдьиийдэрин балтарын Оксана хаалыан сөп-сөп. Аха, манна игирэ оҕолор өссө манна ыыппыттар төрөөбүт күннэринэн эҕэрдэлээбиттэр. Көрүҥ эрэ бу. Наһаа үчүгэйдэр, тэбис-тэҥнэр. Манна буоллаҕына ааттарын этиэххэ эрэ. Уус Алдан хотутугар олорор игирэ уолаттар сиэннэрбитин Арсен, Ариан Васильев Дьэ, отону өлгөмнүк хомуйбуттар дьэ. Маны көрдөрүөххэ эрэ. Абыраммыт оҕолорор дьэ. Кыһыны быһа морс барыны бэҕэни сиир буолбут. Мин хирастырга хаам бэйэтэ олох виноградтан даҕаны үчүгэй амтаннаах бу моонньоҕон. Ото билигин отону ыраастыыр араас ньымалар бааллар дии. Хайдах Маны сетканнан и маннык кынааччыбыт дии. Китигэр отоҥҥут эһиил үүнүө хуоҕа диэн эмиэ этээччилэр. Онон комбайны ин тутуһумаҥ. Туттумаҥ. Аны дьон буллаҕына өссө биир үтүөтэ диэн ким үлэлиир, ол хаччылаһар диэн этэллэр. Хэп хири астааннар дьэ күн ахсын таах дьиэҕэ хыппаккалар дьон. Оннуттан төһөннөн хаһаанаҕыт хоччоннотто кыһыны бу иҥэмтиэлээх, витаминнээх сир аһынан оттон бар дьоммутун күндүлээммит биһиги кыһыммытын этэҥҥэ атаарыах тустаахпыт. Бу эмиэ араас бу хортуоска Аха бу хаппыысталар, онно бу хортуосканы көрүҥ эрэ, илдьиттэргитин ыыта туруҥ. Билигин дьэ биһиги скайпытыгар киирэбит. Бүгүн биһиэхэ буоларын курдук саҥа кинигэни билиһиннэрэбит. Ол курдук Вильяна Никитина Бичик национальнай кинигэ кыһатын менеджерэ скайп нөҥүө тахсар. Вильяна үтүө сарсыардана. Үтүө сарсыардана. Үтүө сарсыарда. Истэбит. Дьэ туох сонуннааххын? Мин бүгүн бу алта кинигэ аахтахпына ситиһиигэ тиийэбин диэн өйдөбүлү бигэргэтэр кинигэтэ аах уонна биоһун тыһыынчаны сүүй диэн квест оонньуу олус көрдөөхтүк, олус өрө көтөҕүллүүлээхтик ааста. Холобура, сорудахтара хайдах этэй диэн. Бу Skin Time диэн корейскай косметика маҕаһыыныгар биһиги партнербытыгар тиийиэхтээх этилэр. Онтон Foodstagram рецепты от фуд-блогеров диэн кинигэ сорудаҕынан «Спинат и мясо» диэн маҕаһыыҥҥа ол курдук өссө «Почему мы живем в морозильнике» диэн кинигэннэн «Энза Якутия» диэн оҕо маҕаһыыныгар онтон «Острог» диэн бу толстовкалары индивидуальный толстовкалары тигэн таһаарар маҕаһыыҥҥа сиэн мунду Анджелина Джоли живет в Якутии диэн кинигэ сорудаҕынан тиийэллэр уонна бүтэһигэр Бичик кууһунан атыылыыр киинигэр Покровскай тракка 7 километрга 6 дроп 1 диэн аадырыска тиийэннэр онно финал буолбута. Ол финалга эмиэ бу биэс кинигэннэн ыйытыылар бэриллибитэ. Ол ыйытыыларга сөпкө эппиэттээтэхтэринэ биоһун тыһыынча ханна кистэнэн сытар сирин кинилэр таайаннар биоһун тыһыынчаны булан ылбыттара бастакы хамаанда. Иккис миэстэлээх хамаанда ол кэнниттэн үлдьү тиийэн кэлбиттэрэ. Үһүс миэстэлээх син эмиэ кыратык бириэмэ ааспытын кэннэ кэлбиттэрэ. Уонна бу иккис, үһүс миэстэлээхтэр биһиги партнердарбыттан олус үчүгэй бириис сүүйэннэр бары үөрэ-көтө тарҕаспыттара. Дьэ, онон биһиги бу аахтахпына, кинигэ аахтахпына, ситиһиигэ тиийэбин диэн өйдөбүлү киллэрэргэ эбии кылаат уктубут диэн үөрэбит. Өссө бу кэлэн иһэр ийэ тыл ийэ күнүнэн итиитик истиҥник бары ийэлэри эҕэрдэлиибин уонна Бичик бары маҕаһыыннарыгар бу ийэҕэ аналлаах набордар баалларын туһунан этэбин, бара кэлэн ийэлэргитигэр бэлэхтэ атыылаһыаххытын сөп. Ону кытта бу ийэлэргэ олус үчүгэй маннык бэлэх буолуон сөптөөх кинигэлэр бааллар. Холобура, бу «Великолепие ювелирных украшений Якутии» диэн, дьэ бу манна ювелирнай маҕаһыыннар саамай үчүгэй араас аан дойду таһымнаах күрэхтэргэ кыайбыт араас киэргэллэр. Дьэ, бу Саха сирэ, саха омуга хайдах курдук кыраһыабай киэргэллээхтэрин көрдөрөр кинигэ. Бу бэлэх оҥорорго наһаа үчүгэй. Уонна буоллаҕына Күүс Куо Далбар Хотун диэн энциклопедия. Бу энциклопедиянан дьэ кыыс хайдах далбар хотун буолан кини оҕо иитиитигэр, ас астааһыҥҥа, үлэҕэ, бу бэйэтин оҥосторугар, дьиэ көрүүтүгэр, үүнээйигэ, оҕуруокка араас сүбэлэр киирбиттэр. Маны ылаҥҥыт ийэҕитигэр бэлэх оҥоруҥ диэн мин этэбин. Вильяна дьэ бэрт интэриэһинэй кырдьык оонньууну ыыппыккыт, квест оонньуу. Манна төһөл бөх команд төһөл бөх ыччат кытынна? Көрдөххө үгүстэрэ ыччаттар быһыылаах. Аха, ыччаттар. Оттон ити хамаандалар бааллар этэ, ол хамаандаларга үстүү, түөттүү киһилээх этилэр. Оттон бу сарсыарда биһиэхэ эфиргэ быыс булаҥҥын тахсыбыккар махтанабыт. Инникитин даҕаны бу маннык эдэр ыччаты кинигэ ааҕыыга көҕүлүү сылдьыҥ диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. Онно кырдьык бу кэлэн иһэр ийэлэр күннэригэр анаммыт ити бэртээхэй кинигэлэри дьон-сэргэ оттон күн күбэй ийэлэригэр бэлэх быһыытынан ылыахтара диэн бигэ эрэллээх хаалабыт. Махтал буолун, көсүөххэ диэри. Дьэ, ити курдук оттон кинигэтэ ааҕыҥ диэн эһигини өссө төгүл ыҥырабыт. Билигин дьон сэргэ чахчы даҕаны наһаа суотабайга оҕоннубуппатта дии. Барытын суотабайтан хонуннары көрөбүт, суотабайга баар доҕотторбутун кинигэ ааҕабыт. Оттон киһи чахчы хадыр кинигэ сурунаал хыттыын хымардыын даҕаны атын буолар батта дии. Онон дьэ бу бичик кинигэ кыһаларыттан эһиги кинигэлэрдэ ылыҥ уонна хасын чэппиэр чэппиэргэ хаһыаттар таххааччылар бытта дии. Аха онон хаһыатта ылан ааҕыҥ, билиигитин хаҥатыҥ диэн бука барыгытын ыҥырдахпыт буолуохтун. Онно биһиэхэ оттон бу батсааппыт илдьиттэрэ кэлэллэр. Бу тэллэй бөҕөнү хойунбуттар. Мин быйыл тэллэй олох Мин эмиэ быйыл тэллэй хойунбатым. Олох үчүгдүк үүммэтэх дииллэр даҕаны манна дьон булан дьэ тэллэйдииллэр эбит. Тэллэйи көрдөрдүбүт дии. Билигин тохтооҥ эрэ. Сөп, отон салгыы була манна эмиэ үөхтэрэ. Салгыы манна эмиэ хаатыска ыыталлар эбэ көмөлөһүү диэн. Оо, дьэ курача. Кырачаан оҕо дьэ улахан улахан хаппыыстаны көтөҕөн турар эбит, онно өссө хаҥарар эбит. Эбэ көмөлөһүү диэбит. Дьэ бу курдук күндү көрөөччүлэр эһиги биһиги сорудахпыт На гостя сколько? Билин тугуйда. Хостон дьэ. Тоҕо октябтан уларыйар диэбитэ дьиһиппутум эмин. 45 нуччалар. 1 час 15. Хортуска үччү дьаанна. Аха, мен ылбаппын дьаха. Ылбаппын. Эн тоҕо ылбаккын таххыбытыҥ ырааттабыттар. Өссө төгүл үүммүт үтүө сырданан киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо бүгүн алтынньы сэттис күнэ, нэдиэлэбит күнэ сэргэх сэрэдэ. Хаддара бүгүн бука барыбытыгар наһаа үчүгэй күн буолуо диэн эрэнэбин, барда хатаннын, табылыннын, уурбут курдук курдук барда олох хатанан, табыллан истин диэн баҕа санаабытын тириэрдэбит. Биһиэхэ манна бу хартыска ыыппыттар бу курдук ыытыахтаахтар. Холобур курдук көрдөрөбүт. Ол курдук дьэ билигин биһини көрө олору көрөөччүлэр таах олорумаҥ, сотовайгытын ылыҥ, дүкүнээй сотовайгытын тутаһа дьааччы билигин ылаҥҥыт түһүҥ. Аха, телевизоры кытар, биһигини кытары уонна биһиги нүөмэрбитигэр ыытыҥ 8 914 279 22 62 нүөмэргэ уонна хассын дьэ күн устата эһигини көрдөрүөхтэрэ. Тыталан, сааһылаан наһаа Бүгүн биһигини эрэ буолбатах, бу акция күнү быһа ыытыллар, онон дьэ бүгүн күн устата эһиги бу саха телевидениетин төһө көрөргүтүй, ханы биэриини ордук сөбүлээн көрөргүтүн, хаартыскаҕа түһэриҥ, дьиэ кэргэнинэн буоллун, биирдиилээн да буоллун, Инник хаартыскаҕа түһүҥ уонна 8 914 279 22 62 нүөмэргэ ыытыҥ. Сассын Саха телевидениетин күнүгэр биһиги хайаан даҕаны саас сааһынан сааһылаан күн устата эһигини көрдөрүөхпүт. Оннуготтон бүгүҥҥү күҥҥэ хатыран haa үчүгэй сылаас күһүҥҥү күн буолбут диэн эттибитти. Онон сиэттэрэн дьэ халлааммыт туруга хайдах эбитий диэн билигин Алексей Лукин эһиэхэ ааҕан иһитиннэриэҕэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 0,2 градус сылаас, күнүһүн 7-9 градус сылаас буолара күүтүллэр. Илин эҥэр 1 градус тымныы, 2 градус сылаас, күнүһүн 4-9, соҕуруу улуустарга 4 градус 4-1 градус тымныы, күнүһүн 9 градуска тиийэ сылыйыа. Бүлүү бөлөх улуустарыгар бу сарсыарда 2 градус тымныы, 1 градус сылаас, күнүһүн 6-11, Өлүөнэ алын тардыытынан 3 градус тымныы, 2 градус сылаас, күнүһүн 3-5 градус сылаас буолара күүтүллэр. Арҕаа улуустарга бу сарсыарда 1 градус тымныы, 2 градус сылаас, күнүһүн 7-11, Халыман Дигир улуустарыгар 6 градус тымныы 0, күнүһүн 1-4 градус сылыйыаҕа. Дьаҥ улуустарыгар 0-1, күнүһүн 1 градус тымныы, 3 градус сылаас, хотугулуу-арҕаа улуустарга бу сарсыарда 5-1 градус тымныы, күнүһүн 4 градус тымныы, 1 градус сылаас буолара күүтүллэр. Дьокуускай куоракка бу сарсыарда 6 чааска 4 градус сылаас, салгын баттааһына 705 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар арҕааттан сөкүүндэҕэ 2-7 метр түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн салгын температурата киин куоракка 8-10 градус сылаас буолуоҕа. Ити курдук биһиги халлаан туругун иһиттибит, чахчы даҕаны бүгүн сылаас, үчүгэй күһүҥҥү күн буолла. Онтон билигин хас биирдии киһи ото сонуннары билиэн баҕарар. Дьэ, хабыт иригэр туох буола турарын бардын биһиги сонуннартан истэбит, көрөбүт, билэбит. Онон дьэ, эһиэхэ өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуна. Саха Эр информационно биэрии сарсыардааҥҥы биэриитин көрөҕүт студияҕа Евгений Тойтонов үлэлиибин. Үтүө сарсыарданан. Былаан быһыытынан бу сыл ахсынньытыгар диэри өрөспүүбүлүкэҕэ эбии сэттэ оскуола уонна аҕыс уһуйаан тутуута түмүктэниэхтээх. Ол курдук Дьокуускайга икки уһуйаан, биир оскуола, Томпоҕо гимназия, ону тэҥэ оҕо уһуйаана. Бүлүүгэ үөрэх кыһата, Кэбээйигэ, Мэҥэ Хаҥаласка, Үөһээ Бүлүүгэ, Ньурбаҕа уонна Сунтаарга саҥа оҕо уһуйааннара дьэндьэйиэхтэрэ. Элбэх миэстэлээх детсадтар Үөһээ Бүлүү Тамалакааныгар, Ньурба, Сунтаар кииннэригэр тутуллуохтара, ону тэҥэ Дьокуускайга 203 дьоҕус оройуоҥҥа 360 миэстэлээх оскуола, онтон Прометей оройуонугар 119 миэстэлээх уһуйаан сыл бүтүүтэ аанын арыйыаҕа. Киин куоракка Беннет арыытыгар экспедиция диэн бырайыак бастакы түһүмэҕин түмүгүнэн пресс-конференция ыытылынна. Экспедиция салайааччыта Николай Находкин иһитиннэрбитинэн, сэттэ киһилээх бөлөх мотордаах «Кочевник» диэн салгынынан үрдэриллэр катамаранынан Дьокуускайтан от ыйын 25 күнүгэр арахпыттар. Салгыы Тииксинэн, Святой Ноһунан Беннет арыытыгар тиийбиттэр. Бу дьон үксэ Тымныы полюһа акыйааннары ситимниир диэн Россиятааҕы географическай общество экспедициятын кыттыылаахтара, быыһааччы идэлээх эр дьон. Спортивнай уонна ойоҕос дьарыгырааччыларга булт сокуонугар уларытыылар киирдилэр. Ол курдук мантан инньэ кипини атыгылааһын ирдэбилигэр эппиэттээбэт булт сибиргэлэрин туттар бобуллар. Кыылы көрбөккө эрэ тыаһын истэн үлүбээй ытыалыыр эмиэ көҥүлэ суоҕунан ааҕыллар. Итини тэҥэ иккиттэн элбэх буолан кыылы бултаһарга дьон хайаан даҕаны кыһыл эбэтэр оранжевай таҥастаах буолара ирдэнэр. Войной опаленное детство диэн кинигэҕэ Амма нэһилиэгин сэрии сылын оҕолорун туһунан биографическай дааннайдар киирдилэр. Ол курдук кинигэҕэ 1927 сылтан 45 сылга диэри Аммаҕа төрөөбүт 1080 оҕо аата тиһилиннэ. Ааптарынан өр сылга өр сылларга Амма нэһилиэгин баһылыгынан солбуйааччытынан үлэлээбит Людмила Васильева буолар. Материаллары хомуйууга Амма нэһилиэгин үс оскуолата күүскэ үлэлэстэ. Ааспыт сыл устата оҕолор бэйэлэрэ кырдьаҕастартан хаартыскалары, ахтыылары хомуйарга күүс-көмө буоллулар. Кинигэ 300 экземплярынан киһи ааҕарыгар сөптөөх гына бөдөҥ шрибынан бэчээтинэн таҕыста. Сэрии сылын оҕолорун туһунан дьоһун кинигэ тахсарыгар Амма нэһилиэгин бюджетыттан уонна Амма улууһун Кыайыы фондатыттан үп көрүлүннэ. Маннаттан бу биир кинигэбит диэн 2010 сыллаахха бу Их труд приближал победу диэн кинигэ тахсыбыта. Бу кинигэ халхыыта бу буолар хөп. Их труд приближал победу диэн бу биһи 2010 сыллаахха Амма нэһилиэгэ тыыл бэтэрээннэригэр анаан отто бу эмиэ кинигэ таһаарбыт буоллаҕына бу билигин 1936 сылтан 1945 сылга диэри бу оҕолор манна кирдилэр һэрии сылын оҕолоро диэн. Онтон улуу суруйааччы бөдөҥ общественнай деятель Семен Данилов туһунан саҥа кинигэни Горнай Мытааҕар сүрэхтээтилэр. Кинигэни Москва куоракка «Молодая гвардия» кинигэ кыһатыгар «Жизнь замечательных людей» серияһынан бэчээттээтилэр. Үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ республика суруйааччылара ыалдьыттаатылар. Саха народнай поэта Наталья Харлампьева уус-уран биографическай хабааннаахтык нууччалыы тылынан суруйбут. Манна Семен Петрович олоҕун тухары суруйбут дневниктарыттан быһа тардылла киирбиттэрэ ордук кэрэхсэбиллээх. Ол курдук оттон кинигэ бэйэтэ ис тугун көрдөххө даҕаны олус үчүгэйдик уһуллубут уус-ураннык. Онон ааҕааччыга ордук тиийимтиэ дии саныыбыт. Бу кинигэ Россия бары улахан библиотекаларыгар тарҕанар эбит. Ону таһынан өссө аан дойду государстволарыгар, улахан тэрилтэлэригэр тарҕанар эбит. Инньэ гынан бу Семен Петрович Даниловы Россия таһымыгар эрэ буолбакка, бүтүн аан дойду таһымыгар билиэхтэрэ, истиэхтэрэ, сэргиэхтэрэ диэн саныыбыт. Саха сиригэр олохтоммут эпидемиологическай балаһыанньанан сибээстээн спорт министиэристибэтэ спортивнай тэрилтэлэр үлэлиир ирдэбиллэрин бэлэмнээтэ. Тренажернай уонна фитнес-саалаларга биир дьарыктанар киһиэхэ 4 квадратнай метр иэннээх сир көрүллүөхтээх. Бассейннарга 5 квадратнай метр иэннээх уу эркинэ. Таҥас уларыттар сиргэ бэйэ-бэйэттэн тэйиччи сылдьыы булгуччулаах, дьон бөлөҕүн икки ардыгар общественнай миэстэни салгылатарга анал тохтобул баар буолуохтаах. Ону тэҥэ цифровой пропуск систиэмэтэ үлэлээтэ, пропуск оҥотторорго App Store уонна Play Market нөҥүө цифровой пропуск Якутии сыһыарыыны хачайдаан ылаҕыт. Хасырдааҥҥа хонуммут итинник ситиһиилээх күнү баҕарабын көрсүөххэ диэни. Биирдилээхтэрбитигэр махтанабыт, сонуҥҥут өрүү үтүө эрэ буоллун. Аха, быйыл чахчы үүнүү үчүгэй быһылаах. Дьон били дьиэҕэ олорор кэмнэригэр оҕуруоттарын хаһааҥҥытааҕар да элбэхтик олортубут диэн этэллэр. Үчүгэйдик көрбүттэр, харайбыттар, уу куппуттар. Аха, просто олох хаамай дьэ оҕуруоппунан эрэ дьарыктанныбыт дииллэр. Көрүҥ эрэ бу курдук бу дьэ оҕуруоттарыгар дьэдьэн үүннэрбиттэрин бу эһиги көрөҕүт. Клубника. Клубника олордубуттар. Отон этэллэр дьэ хаамай ити туһалаахтарыттан ити хаамай элбэх хаахары кутар отомму ханныгый? Хаптаҕас Хаптаҕас. Дьэ бу хаптаҕаспыт ыс битэмиининэн хаамай туһалаах эбит. Оттон иккис миэстээх ханнык этэрдэтилэри Моонньоҕон. Моонньоҕон баранньатын хаама сөбүлүүр баранньам моонньоҕон баранньа. Мен моонньоҕону онно сугун ордорум. Бугун бугун баранньатын мин оҕордохпуттан олох таҥаскар тохпоккоҕун диэ олох ааһыы хуоҕа диэн этээччилэр батта дии. Бу чахчы уһугун баранньата эмиэ олус үчүгэй уһугуну бээтинэн көннөрү тоҥорон баран да иһииргэ витаминнаах үчүгэй буолар. Уонна хааҥҥа эмиэ үчүгэй диэн этэллэр. Сеп, ото малинаны ити дьэдьэнин үргээн баран хайааччылар иһиэппэттэрэ. Хаҥа дьылга бырааһынньыкка видит таарын хиигин уурааны. Оннук. Уонна холобур малинаны буоллаҕына барыанньатын киһи били ыарыйдаҕына температура таҕыстаҕына кыраадыһы түһэргэ күөмэйгэ им барыта наһаа наадалаах диэн этэллэр. Ото кырдьык отун маһын ити маарын эпиппит курдук чэй да оҥостон чэйгэ көнньөрдөн иһэрдэр эмиэ истэххэ эмиэ үчүгэй. Көрүҥ эрэ бу маннык перестэр дьэ биһи маҕаһыынтан ылалаа тылыһа тылыһа эти кытары буккуйан ыһаарылаан иһир буолахпытына дьон бээлэрэ эмиэ маннык өлгөмнүк үүннэрэллэр эбит киһи көрөн үөрэр сеп чотто биһиги салгыы баран иһэбит билигин биһиэхэ тэттик сонуннар. Россия олохтоохторо ордук туохтан куттаналларын Сергей Лан диэн уйулҕа үөрэхтээҕэ быһаарбыт. Ол курдук бастатан туран дьахталлар ордук соҕотохсуйууттан куттаналлар эбит. Эргэ тахсыбакка, оҕо төрөппөккө хаалыахпыт диэн. Иккиһинэн, үлэтэ суох хаалыттан. Билигин дьаҥ-дьаһах хамсык сатыылаан турар кэмигэр үлэттэн сарбыйыахтара диэн мэлдьи кутталга сылдьаллар эбит. Бу биллэн турар доруобуйаҕа ордук охсуулаах. Салгыы баран иһэбит үсүһүнэн аэрофобия салгыҥҥа көтөллөрүн, көтөр аалларга олорсоллоруттан ордук куттаналлар эбит. Салгыы барабыт. Приморьеҕа наукаҕа өссө биллэ илик чыс кутуйах уҥуохтарын буллулар. Чыс кутуйах куобахтыҥылар дьиэ кэргэҥҥэ киирсэр кыыл. Учуонайдар этэллэринэн түҥ былыргы чыс кутуйахтар Плейстостен саҕана өссө миллион сыл аннараа өттүгэр суох буолбуттар. Россия учуонайдара күнү кэтээн көрөр саҥа тэрили айбыттар. Ол курдук бу тэрил нөҥүө күҥҥэ буолар эстиилэри, күнтэн тахсар ханнык туох эттиктэр ханна төһө түргэнник көтөллөрүн, ханна тиийэллэрин үөрэтиэхтэрэ. Дьон дьаһассыардаттан манна жаарбайа сылдьар хаатыскаларын ыыппыттар. Көрүҥ эрэ. Наһаа үчүгэй. Бу хассыардаттан тахсан арааската бу хаалыктаан хаама сылдьаллар быһыылаах. Бу торуоскалара көстөр курдук. Бу хир барыта тоҥмут. Били хассыарда халгына да сибиэһэй, мууспут тоҥмут. Көрүҥ. Бу биһиэхэ ботах быһыылаах. Ханнык эрэ атын улууска быһыылаах дии. Хантан ыыппыттарын хомойуох иһин суруйбатахтар. Чуолкайдааҥҥыт ыытаарыҥ эрэ диэн биһиги манна көрдөһүүлээхпит ити ханна хантан ыыппыттара эбитэ буоллар. Баһаалыста мин иһиэммин көрдөрүҥ эрэ диэбиттэр. Дьэ бачча түһэрэн ыыппыттарын көрдөрүөххэйиҥ эрэ дьэ бу. Үчүгэй дьэ хобоҥ быһытар. Аа дьэ ыһаарыламмыт хобоҥ быһытар. Балыктыы сылдьаллар. Кус сутар ото отонноохтор. Үһэ таһар. Үһэ таһар. Аа бу иһиэн бу баар. Тэллэйдээх турар эбит куһа диэн. Күһүҥҥү киһи токкучу күлбүтүнэн дьэ мана тэнэрдэхтэрэ дьэ. Дьэ араас отоно дьэ биэдэрэннэн үргэнэн турар эбит. Наһаа Билигин оттон кырдьык киһи күһүн таҥнарыгар, саптарыгар эмиэ харыстаныахтаах буоллаа дии. Киһи били дьыл кэминэн көрөн таҥныахтаах, холура сайынын арый чараас, күһүнүн оттон арый тыаллаах, хахтаах болот. Дьон хин анна өйдөммүт тиһанныбына. Урут көрдөхпүнэ биле оскуола оҕолоро маннык наһаа маннык билиҥҥи хөрүҥҥэ аһаҕас баҕайытык бэргэһэтэ суох, чараас баҕай чуккулаах, маны хистэрэ көстө сылдьар куурканнан иин кэтэ сылдьар буолаллар, өссө атахтара көстө сылдьар кроссовканнан сылдьар буолаллар. Оттон билигин дьон дьэ бастакы уочарат доруобуйа турарын иһин дьон өйдөөбүттэр буолар. Доруобуйата суох киһи олох киһи буолбат. Онон доруобай буоллаххын үлэлиигин, доруобай буоллахха үөрэннэҕинэ киһи ыарыйдаҕына үлэгэрдээх элбэх хаччы баранар дии. Ото чахчы оннук. Хаами куһаҕан ороскуоттаах тиллэрдэ. Ол иһин оттон билигин Ол иһин киһи сир аһыттан ити бэйэ аһыттан ити киһи бэйэтигэр иммунитет гынан отон бөҕөргөтүнэр буолар дии. Аны буллаана манна таһынан то киһи дьиэни уоту бэккэ диэн оҥостор буолла билигин ото компьютер үгэнигэр араастаан дьэ ютубу көрө көрөлөр дьэ барыны бары оҥостоллор. Ол эти тиэргэн биэриигэ хайыны быһа көрдүбүт аа дьиэлэрин таһын дьэ хайдахтаах курдук үчүгэйдик оҥостоллор. Онтон дьэ дьиэ интерьера дьон эмиэ дьонтон да хаалсыбакка наһаа үчүгэйдик кыраһыабайдык оҥостон олороллор эбит. Сылын ахсын таҥаска өҥө эрэ буолбакка, дьиэ кэргэнигэр ол эбэтэр декорга эмиэ араас уларыйыылар, муодалар буолаллар. Манна Саха сиригэр дьиэни-уоту киэргэтии, араас истиили тутуһуу билигин сайдан эрэр кэмэ. Ол курдук быйыл дизайнердар бу маннык дьикти быһыылаах вазалары, иһиттэри болҕомтоҕо ыларгытыгар сүбэлииллэр. Иккиһинэн намыһах кириэһилэлэр хаһааҥҥытааҕар даҕаны дьон сэҥээриитин ыллылар. Сиэркилэҕэ быйыл эмиэ ураты көрүү баара. Ол курдук долгуҥҥа майгынныыр быһыылаах сиэркилэлэри атыылаһыаххытын сөп. Дьиэҕэ-уокка быйыл бас-көс миэстэни мята өҥ ылар. Бу өҥ дьыл араас кэмигэр сөп түбэһэринэн табыгастаах. Сибэккигэ диэн атахтаах иһиттэри көрөргүт ордук. Бу дьиэҕитигэр саҥа тыыны эбиэҕэ. Бу дьылга киһи бэйэтэ керамикаттан оҥорбут иһитэ аатырар кэмэ. Туйтан араас быһыылаах тэриэлкэлэр, иһиттэр, чааскылар остуол сүрүн киэргэлинэн буолуохтара. Сайдыы киһини айылҕаттан тэйитэн биэрэр. Онон дьиэбитигэр төһө кыалларынан айылҕа матырыйаалыттан араас долбуурдары, маллары ылыахха сөп. Көбүөр муодата төттөрү эргийдэ. Бу сырыыга истиэнэҕэ эрэ буолбакка, муостаҕа тэлгээн дьиэҕитигэр ураты эйгэни үөскэтиэххитин сөп. Бу маннык көлөһөлөрдөөх сэрбииһи уурар остуол ааспыт сылтан аатырар. Кыраһыабайдык көстөрүн таһынан хостон хоско сүүрдэ сылдьыахха сөп. Дьэ бу курдук дьиэни-уоту бэркэ оҥостоллор эбит дьоннор. Олох наһаа үчүгэй оҥостоллор. Урукку кэмҥэ уонна билигиҥҥи дьон дьиэлэрин иһэ улаҕатына. Урут туох баар барыта дьиэ барыта көбүөр, истиэҥкэ, барыта тобус толору буолар буола били хрустаал иһиттэр миэнэ хас өрөбүл аайылала уйарым. Билигин буоллаҕына нууччалыы эттэххэ минимализм дии. Аччата хатааһын. Холобур билигин дьон ити залларыгар телевизор турар. дьыбаан турар. Бүттэ улахан туох да суох. Кыракый остуол иҥ турар буолар. Дьэ урукку кэмҥэ бу туох пааргын барытын олох добус толору Аны били дьон хабайбалаатахтар барына били лүүстүрэ үөһэ лүүстүрэ тугу ба ону барытын олох хаан эрэ яабыт диэн барыта. Онто билигин дьон хайдах курдук да интерьердаан дьиэлэрин оҥостор буолбуттары. Сеп манна этэллэр эбит үтүө күнүнэн хассыарданнан хортуоска туохха барытыгар туһалаах диэбиттэр бу биһи көрөөччүбүт Лэгэнтэй Тиитэптэн үлүттэн үллэстэр. Сибиэһэй сиикэйдии хортуосканы теркалаан баран сиигин, оччоҕо раковай язваны суох оҥорор. Мин язваны суох оҥордум, үтүөрдүм, кыайдым диэн. О, молодец. Бээтин бу ханаатын үллэстэр эбит сөп. Өссө манна оҕуруот ыыппыттар бу баклажан. Баклажан, баклажаны эмиэ бу Бу көрүҥ эрэ тэллэйи холбуйар амтаннаах баклажан. Бу наһаа үчүгэй ыһаарлаан кэбиһэллэр хортуосканы кытта. Тэллэй уох буоллаа дьэ бу баклажан оһуобай. Манан туох кытта оҥороллор этэ дьэ компот иһин кытта оҥорбут буолааччылар дьэ. Барыанньа ген олох бартыгар бары туһалаах. Барыны бары оҥороллор уопсайынан оҕуруот аһыттан дии. Өссө манна көрдөрөн ылабыт да тугу эмит. Сэрэ. Манна буоллаҕына эмиэ ээ бу хаартыскаларын ыыта тураллар эбит. Молодецтар биһи көрөөччүлэрбититтэн үрдээҕин диэн үөрэбит. Биһи сорудахпытын наһаа түргэнник үчүгэй баайдык толороҕут. Биһини кытта бу хаартыскаҕа түһэҥҥит сыалтылыы олороргутун ыыппыккытын биһи манна көрөбүт, астынабыт, дуоһуйабыт. Көрүҥ эрэ бу помидор. Помидор үксүгэр төкүнүк буолар. Сиппэккэ хаалар батта дии. От күөҕүнэн сытар буолар. Ону дьон хайдах гынары бэт урут уруккуттан боростой судургу. Тугу гыналлар Алексей? Хоппоҕу угаллар уонна кыһыл тирээпкэ угаллар. Тоҕо кыһыл тирээпкэ? Оччону кытарар диэн этэ. Өссө дии. Аха. Банаан хаҕан кытта угаллар уонна маннык хаһыатынан барытын биирдии биирди маннык. Аха, кистээннэр өссө оророн тыыраланнар уган кээсип буолааччылар. Биир нэдиэлэннэн хараҥа иһиргэ турдаҕына кытарбыт буолар. Билигин өссө хымыт ити ячейката баарбыт да, онно кытта угар буолаллар эбит. Себотто билигин биһиги ыалдьыппытыгар киириэххэ Арт Таврида диэн дьэ улахан фестиваль буолбут. Бу фестиваль ханна буолан ааспытый, туох фестивалый, туохха туһалааҕый, ону билигин биһиги барытын сиһилии билиэхпит. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыты кэллэ Национальная библиотека оҕо ааҕар киинэ методиһа Анна Туварова үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Дьэ бу туох фестивалей Арт Таврида диэн маннаттан бу библиотека бэрт иһитиилээхтик кыттан кэллэ. Бу буоллаҕына бүтүн Россия үрдүнэн ыытыллар арт фестиваль диэн культура эйгэтигэр үлэлиир эдэр ыччаттарга аналлаах. Онно Россияттан эрэ буолбакка атын омук сирдэриттэн нууччалыы кыайан саҥарар кыахтаах эдэр ыччаттар эмиэ кыттыахтарын сөп. Уопсайа холбоон 15 араас хайысханнан антишкола диэн ааттаах буолан ыытылыннылар. Биһиги библиотекаларга буоллаҕына анаан быйыл оҥоһулунна уонна үс сылыннара өттүгэр буолбут. Ону быйыл ол оҥоһуллубукка хапсаммын отой үөрэн-көтөн дьол дьол туолан баран кыттан кэллибит. Хомойуох иһин бириэмэбитин кылгатан кээспиттэр этэ. 5 күн буолуохтааҕын үс күҥҥэ дылы быһан кээспиттэр этэ. Өссө биир антишкола биллибит этэ. Ханна буолланы? Крымҥа. Крымҥа. Өлүүн дьэ манна тыбыс тымныыга пандемияҕа стресстыы хатыһытаммыт онно талыллан бараммыт. Бүтэһигэр дылы биллибэт этэ. Министерство хаччы билекка көрөр дуу, көрбөт дуу уже квоталара бүтэн хаалбыт этэ. Онтон ровно дьэ хаччы көһүннэ билеккитин ыллыбыт понедельникка көтөҕүт диэн. Крым диэн буолар. Крымҥа ура дии онно дьэ анализ бөҕөтө дьиэххэ наада ковидка тест туттарыахха наада этэ. Ону үчүгэй баачыкта таҥара көмөтүнэн бартын ровно срок-срок туттараммыт көтөн көппүппүт. Саха сириттэн олсайа үс кыыс талыллыбыт этибит. Музей үлэһитэ Туяра, мин уонна өссө биир кыыс. Ону үһүс кыыспыт аккаастаммыт этэ. Биһи ол Туяралын иккиэн кэпсэтэ-кэпсэтэбит, хайыыбыт барабыт туу, барбаппыт туу дии диибит. Улахан толкуй кэннэ тиийдигит. Дьэ тиийбиккитин кэннэ дьэ бу фестивальга улахан сүрүн сыала-хоруга туохха хатар эбити, тугу хаҥаны билэн кэллигити дэрэ? Улахан сүрүн сыала-хоруга диэн бу эдэр ыччаты барытын түмүү, талааннаах, творческай ыччаттары барытын түмүү, Барыларын кытта билсиһиннэрии, хаҥа сүүрээн, хаҥа идеялары оҥороллоругар. Оннук гынаммыт биһиги библиотекаттан Россияттан 37 эдэр ыччат кэлэммит көрүстүбүт. Туспа-туспа хайысхаларынан анаан барыларыгар программа оҥоһуллубута. Аны Российская государственная библиотека для молодежи диэни билэргит болу бары. Ону Московская библиотека программа оҥорон Хельсинки библиотекатын презентацията буолбута. Суруйааччылары кытта көрсүһүү буолбута. Большая книга диэн номинация туоҕа тойоно кэлэн биһитини кытта көрсүбүтэ. Чэ уопсайынан оннук наһааччы библиотечнай дьыала хаамай туохтара диэххэ аксакаалларын кытта көрсүһүү. Ону дьэ кинилэри нара тыыннаахтыы көрсөн, контактарын барытын хомуйан, түгэни туһанан диэн. Ону билигин Zoom чэрчитинэн оҕолорго анаан российскай детскай суруйааччылары кытта көрсүһүү буолуохтаах. Бу аныгыс нэдиэлэттэн онтукабыт стартыыр Книгуру диэн премия бар. Онно оҕолор бээлэрэ талаллар кыайыылаахтары. Ол туоҕун кытта онно дьэ кыттыһырдык буолуо, көрөөрүн, истээрин ол ону биллиилээх суруйааччылары диэн. Тэн бараҥын дьэ Саха сирин билиһиннэрдэҕин дьэ. Саха сирин баран билиһиннэрдибит. Ону Саха сириттэн биһиги иккиэйэҕин эрэ этибит. Ону ол иннинэ театрдар сылдьыбыттара. А, эстрада театра Пометов. Театр танца, аха. Туспа-туспа били театрдар. Программаларынан. Аха, программаларынан. Оннук, онно библиотекардар чэ Россия элбэх муннуктарыгар хака херин туһунан туохтук эрэ билэллэр эбит. Тымныы, бриллианнар, диэн курдук. Ону тиийэн көрсөн, кэпсэтэн, хайаан чэ үөрэ-көтө оҕолор туохта билиилэрэ хаҥаата уонна уже табаарыстастахпыт дьонно үчүгэйдик кыргыттары кытта билсэммит хаҥа проекттары токкуйдаатыбыт Омскай, Саратов, Новосибирск, Камчатка, блин, Камчатка кыһын кытта ыкса сибээскэ олоробут, онно Камчатка ситуациятын иин барта онно кэпсэтэ олоробут. Эн билигин ханнык библиотекаҕа үлэлиигиний уонна киһи холобур ити курдук улахан фестивалларга сылдьан кэлэн баран дьэ бэйэтин үлэтигэр улахан уларыйыылары, хаҥа кирбиилэри киллэрэр батта дии дьэ манна туга этиэҥ этэй? Мин буоллаҕына бэйэм билигин оҕо ааҕар киинигэр үлэлиибин. Онно ол саҥа хүүрээннэрбитин килэриэхпит. Ону кэтии маны иһирдьин диэн. Ол туоҕу аҥардас оҕо российскай уровеннаах оҕо суруйааччыларын кытта көрсүһэрбит, ол барыта книгуру премия эмиэ тойонун кытта кэпсэтэн барытын көмөлөһүөм, хайыам диэн онно ол суруйааччыларга бэйэн суруйдаххына биллэн туран кыннер кытта хэбээс олохтуурга ыарахан. Ата билиҥҥи кэмҥэ библиотека хайдах үлэлии турар? Бу эһиги оҕолорго анаан аналлаах библиотека буолла. Билигин дьэ били ыарыы турбутунан хибээстээн туох барыта онлайн дииллэр. Ото билигин оҕолор баран библиотекаттан кинигэ ылсыахтарын сөптө. Биһиэхэ Ленина 1 IT-парк дьиэтигэр үһүс этээскэ үлэлии турабыт. Уруккута били КГФ КГФ дьиэтэ. КГФ дьиэтинэн отулхаам улахан мэндиэмэннээх дьэ. Билигин аатырбыт IT-парк. Кэлиэхтэрин сөп. Төрөппүттэр. Төрөппүттэр кэлэллэр, онно ылаллар. Ол киирэллэригэр эмиэ дьэ барыта буолуктааҕын курдук отто билигин уже ирдэбил көрдүүрүнэн температура кээмэйдээһинэ, антисептик, оннук маннык барыта баар, онон отой куттаммакка кэлиэхтэрин сөп. Барытын тутуһабыт. Кинигэ кэлиитэ төһөлбэҕэй? Хаҥа кинигэ кэлиитэ. Хаҥа кинигэ кэлэр. Хаҥа кинигэ бөҕөтө кэллэ. Бу ааспыт нэдиэлэҕэ өссө биир партия кэллэ, онтукабыт кэллэ даҕаны барыта бүтэн иһэр. Биһиэхэ уонна киһиргээн дуу, киһиргээбэххэ да эттэххэ, туохпут комплектование диэн ол кинигэлэри хуруттарар специалистэрбит отой үчүгэйдик үлэлииллэр. Республикаҕа ханна ханнык даҕаны оҕо библиотекатыгар суох кинигэлэр биһиэхэ баар буолаллар. Анаабыт биһиэхэ ыалдьыттаабыккар махтанабыт. Эйиэхэ бу ити кэлэн билиигин хаҥаппыт билиилэргин бу манна таһахабыт сиригэр тарҕатыаҥ диэн бигэ эрэллээхпит. Эйиэхэ ситиини баҕарабыт. Сөп. Дьэ ити курдук саҥа күн таһаарыыта түмүктэнэрэ тиийэн кэллэ. Билигин салгыы эһиги бүгүн диэн ааттаах эмиэ саҥа биэриини көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Онута билигин саҥа күн бүтээтин кытары эһиги Сибэкки диэн ааттаах клибы сэҥээрэ көрүөххүт Сайсары Куо толоруутугар. Оннотон сорудахпытын толороргутун умнумаҥ аҕыс 914 279 сүрбэки 62 нөмерге эһиги күн устата бу саха телевидениетын ханнык биэриилэри көрөргүтүн хаартыскаҕа түһэриҥҥит ыытыҥ биһиги асын саха телевидениетыгар көрдөрүөхпүт. Көрсөххө диэри. Түспүт сиик таммаҕын ырааһын кэриэтэ Сөҕөбүн бу матыып эҥкилэ суоҕуттан Сибэкки бу дьикти алыптаах ырата ыҥырда Мин иэйиим уһуктар кэмигэр аан бастаан эйигин көрсүбүт түгэммин эргиттэ Эмискэ сүрэхпин долгута Халдьаайы тыатыгар хатыҥ мас угуна Айылҕам уһуктар алыптаах иэйиитэ барыта Ырата ыҥырда мин иэйиим уһуктар кэмигэр аан бастаан эйигин көрсүбүт түгэммин эргиттэ Эмискэ Сибэкки ырыалаах буоларын кэриэтэ Сүрэҕим иэйинэн туолара туруохтун Күн сирин кэрэтин дьиҥнээхтик билэммин Дьоллоохпун диэммин мин сананыах эбиппин Сибэкки бу дьикти алыптаах ырата ыҥырда Мин иэйиим уһуктар кэмигэр аан бастаан эйигин көрсүбүт түгэммин эргиттэ Эмискэ сүрэхпин долгута Сибэкки ырыата Дьикти түүл кэриэтэ